Arphek atiki arat atum mohor ador kepabatpik aputhak arphek atiki along amat pherangke amei kangnipon. India angkangpi pen arphek atiki adang kethenei pulo tangte Karbi Anglong henlo. Bonta katiki atum amethang ajakong keklem pen ador chetonte. Keplang atum plangvaret, keduk atum duk lethot lethot. Non malom rat ahong chotai along kaiketa lam kacharbok mephi kekaipon, bonta Socheng Amri, Chinthong Hamren constituency kedukdet arat atum arphek kachojor ador kave aputhak bangke political party lapen song keklem bang atum ta kachesongpi abang ave. Lasi arphek kachotiki atum kachojor ador kave anat kalilang, council pen mohor kebi ador kepabat kethepik ajok arphek katiki arat atum ningduk chepaklangsi non amat mohor abang che-withdraw serak nangji kali, mohor abang ador pakomchet nangji pusi arphek katiki arat atum pen kachiningripon. Lapen Karbi Anglong along arphek kachojor adim mate trading center nangbivek nangji pusi chiningripon. Lasi arphek kachotiki kedukdet arat atum ke lapensi osomar kepacharli pen danglok hem rit adam asar chojun pengkarkli anta keklem ponlonglo. Jongsi mohor abang ador pathevaret pulo tangte keduk atum ke osomar kepacharli ta kasiksak dokok titilo. Lasi prapjin pen council kachari atum nanglangvek nangji pusi arphek kachotiki arat atum pen chiningripon. News Desk Report, Public TV, Karbi Anglong. Abitung amanda choro lo, ladak nelitum nangkachopha pen nanglitum nangchetong thek apot. Lapen Karbi Longri Abirta along kelangdun akorte atum aphan anta kachoro pilo lapen horman pilo, nelitum aphan ardi nangpidunpo pusi ningthe ponlo. Pi apotsi pini dak pherangke amei kephan nangkok alamthe ke lahenlo. Pining jaru ador kekompik apot lapen royalty ador kethepik amatsi nelitum kachotiki arat kesung lapen kithi ji-ong apotsi nelitum ta sai jokje pherangke amei phan nangkoklo. Ladak pherangke amei kepha lake, ladak sai katiki atum adang thepik idon inut lasonsi nelitum chephalo. Lapen adim lake dak West Karbi Anglong, dak Chekhubang ahavar along nelitum pherangke amei phan nangkok ke lapuson henlo. To, la-an step si dei. Labang ke arphek ador kekom lapen royalty ador keso apotsi nelitum ta laso lamthe chepaklang nangkoklo. Apot athe katiki dukpik lapen non katiki vekvek atum ta dak dolo. Bo alangtum pen pethan nang. Alam abang ke lapen nelitum la methang ajaru vek tame kachojor dam ta isi akesung do. Lapen la mohor atum abang ta ador kapibatpik ajok nelitum methang methang ajaru kejor dam ta nelitum kachojor dam akesung do. Apot ma pulote methang ajaru vek kedamtang aningkan sitame nelitum methang ajaru vek kachojor dam ta hadak gate along nangkhangpo. Lapen nelitum choningridun pen ador nangpajum tha pusitame alangtum kroikre methang ajaru vek le chojor dam sita nanglole. Nelitum choningridunlo, nelitum katiki atum vek aphan nang pulopa, la-an ke nangdiya tha, nangtum tolun pen atum abang nangtum asap chepikom cheni atum katiki atum abang asap chepi-ongchet pu an kachiningri ta latum kroikre along pen along ke lapen ador ta along pen jumchet along pen abang batchet latum isi ador ta thikthe. Lapen kachojor dam ta nelitum akesung ke lake dak Karbi Anglong ta chojor athai ave. Ha angtan jor dam ni Meghalaya. Kalite Khanduli an. Katibok nai lo Khanduli an atum chojor dam jokje. Lapen isi Meghalaya pen pangbar dam pulote Meghalaya ke aphrang hadak royalty kipi nang, tax kipi nang pusitame nelitum ponbomlo. Mukendur along alangtum nangkhang anji hadak Jaintia district atum. Sitame hadak ilin along pen asika ta kali, apoisa si poisa phlivet, iton along pote pharo phlivet, nelitum LP pen le pon ba gari so pen le pon sita latum ador la-an si nanghumchot. Lapen non Puthot ningkan hini ningkan kethom ne non aphi abang ke alangtum free si ponlong. Pi apotsi ilitum Karbi Anglong dak jakong kedo atum ta pi apotsi labang klemkledet, nelitum isi kachiningri damji ke lahenlo lapen non latum elected atum ta do lapen hamphang asong atum ta, hamphang asong si non abang ke keseng mo ave ongsi keseng tang kedotang amen ta seng un thule thot atum anta dolo. Bonsitame alangtum nelitum keduk aphan pi apotsi nangrapde la hamphang asong tin seta pen political asong atum aphanta isi chiningrilo, pi apotsi nelitum kachetiki arat atum an keduk an kesung pi apotsi nelitum aphan nangchesong pipedetlo. Nanglitum methang jongjung ale lapen methang apok aphansi nanglitum abang ke cheklem rong pu asonsi nelitum ke keduk kelak lapen inglong arat dak kachetiki arat atum abang ke lasonsi nelitum abang ke nangmatha nangkoklo. Pon ma pulote non kedamtang tame atumi tumi dikhe tame mane inut lason, mane lason pute nanglitum abang ke pherangke amei kangni ke lake nelitum ke nangkelang si kapachitang ni. Sitame nelitum inglong kedo atum ke nelitum ke 100% pen ta kala 5% ba 2% ta dak ke sakuri keklem atum mate contract keklem atum puta ave, nelitum ke dak ke sai kachetiki pensi kereng atum saide. Mane abang ke bisar chipichomji mane abang ke, lalo, bisar mane biya kedamji atum ta do mane ke, si kachorkli chojunji anta lahai ajaru pensi nelitum ke kachiki seta bonsita non pining ason ke jo. Ador nangvi puthot ha council pen a tax nangpathe thu ong. Chuning pen te non pining si angko ador ba nangpathe thu ong tax ta. Hala council atum ador kethek pen angko ha mohol atum abang nangpabat thu ong. Pulote nelitum katiki atum ke koson lonte. Nelitum ke reng nangnelo mante. Hamphang asong do-an sitame political asong do-an atum ta isi kachiningrilo. La nangchesong pidun tha laso alam angsong an nangkabeli dunji aphansi nelitum ahin pen nangchiningri dolo. Laso achalan ador kapikomji aphan nangchesong pipu pusi nanglitum aphan ningthelo. Lapen non kevangji lake so amei pensi neli ningjelo. Jaru moning ke royalty pavedetji aphan pu, mane a party atum, political party atum lahai nang campaign i nangne, laso pen ke nelitum abang ke, non kedamtang an tame nelitum aphan nangkachongthui saide, laso akam chokdet tiktik ke nelitum ke laso alam pen, political alam pen nangpichok, laso alam pen la jaru a royalty pavedetpo pu pen nang campaign i nangne, nelitum ning kangsam komat aphan ma nelitum si vote piji, ba akam chokdet tiktik ke nelitum ke vote pi thekthe, laso alam pen abang ke nang campaign i nangne rong arlo. Laso amei pensi neli ningje ponlo. To non kani na. To, pini nelitum dak Chekphubang arong along nelitum pi apotsi pherangke amei kephan nangkok ma pulotangte nelitum dak nelitum kanghong aniding olo, nelitum chesik kachesik lo bonsitame, non der thuchet anlo. Seta nelitum ta isi kanghong lo. Non dak Karbi Anglong along nelitum theklonglo Business Association pusitame do, lapen chuning hata theklonglo Broom Buyer Association puta do, lapen pipine Farmer Association to hoyat pupine ne do. Lasi ene ke lahai atum, lahaihui ador kekom, haihui alam ta nangchesong pi bon pusi nelitum ta chonghong bom. Bonsitame non anta ithe bak ta arjulonglelang. Amatsi pini an abang ke chalan ta ingni thu-et jat-et anlo. Ladak theklonglo nelitum la gari along kehumdun ador kesopik ajok anuttin sitame ning ri krungkrang angse lo. Lasi pini abang ke nelitum nanglitum aphan nangchophan nangkoklo. Lapen nanglitum sitame dak habit haram an kahelo sitame kevang thek apot nelitum ahin pen sitame, kam klem ahin pen sitame, akirup pilo. Lasi non neli ahin pen kethanji abang ke soni alam la soni than pensi pajut pon kokpo. Lasi ison abang ke arphek katiki ko-an sung ma lapen ko-an joi ma, lapen soni abang ke laso arphek ko-an ke tiki kesung sitame kopi apotsi tiki nangkok ma, laso soni alam than ponpo. Lasi non kechengsi abang ke, arphek katiki ko-an kesung ma, ko-an kejoi ma, laso alam si than ponpo. Lapen laso alam kethan abang ke la arphek katiki atum aphan le neli kethanji lapu ke kalilo. ha council along kangni, non kangni klung atum lapen la chalana along keklemdun mohol kehum atum la thang chinine pen poisa keduk kelak atum aphan kangsirdun lahai atum aphansi ko-an sungma laso alamsi thanponpo. Lasi arphek ke-e labang ke pini akhiti ason e choklo pulo tangte mo athilik nangpo jorlok lason abang ke kalidet. Alam abang ke arphek abang ke ja rit ason pansi daksi rit alongsi e nangji lapen pandet pen la e chok pule kereng ta kali, sok nong lagele te tak e nangji lapen sok le nong pusitame arphek le melo pulo tangte sok e memelo, sok le melo pute arphek e memelo lason. Lasi non arphek edet pen laso ningkan le kesatlong phiji ta kali, ningkan hini aphi ansi satlong seta komhek lapen la-an aphisi ongchaji. Lasi la-an la angbong pen laso arphek rikang rinu pen chenglok ko-an ke bihek pen ka-ora dunji sungkrung hangyang. Lasi la-an klemdet aphisi ilitum satlongji lapen la kesan pen la-an angbong pen kesung nai abang ke kapakreng abang. Arphek ke a quality pu ta hisap damdet, 1 nombor, 2 nombor, 3 nombor lasonsi do. Lasi 1 nombor abang pulo tangte santa santa prang ni January tangdet ni lapen arve cham longledet ni lapen kete abang pusitame arve aphan abang ke parur longledet nangpo, ar-e kedo yo ta heno, lasi lahai hui sungpik kapakreng ni ta, lasi la-an aphisi chojor longji. Lasi kesan pusitame lake kachiri nai siksakpik kesan ni ta sung-o. Chorangse la rong kechor apot chorangse yat epran chetongdut hisap ansi pin along lapen kesan pusitame ilin along pen akecham ke, kesan ta sika throksi nerkep bas along pen sika kep akechamsi kesan anam ta alam asungkrung apotlo. Lapen akecham jongsi la-an pulo tangte mo akreng abang chojor thu longpo 20, 25 vet. Anke la ilin ajaru ba arphek mo krengdet pulo tangte pua hini ta ave. Pulo tangte kepan dolang. La-an kepan apang ni pan nangji, si lahai hisap thai pulo tangte dak akejoi kali methang apoisa si kedun si do-olang. Si jo, lasi la-an akesung keklem nang. Lalo, arphek katiki abang ke kejoi ke kali. Lasi la kadokave arphek katiki hor arat an pusitame labangso keklem kedam kesung alam abang ke council asor aphan lapen la chalana kehum atum punon jat punon la akejoi pen kechodun atum aphan abang lamthe chipidun rep pen anuttin sitame chepaklangdun pen sungkrung pu alam abang chepaklangdun rep asonte me pari pusi nelitum hem pen sitame choningrilo. Lapen sonni alam abang ke an akesung pulo tangte pini akhiti tiki rong non pilo la kesung nai tiki nangpo puta matha abang do mane. Sitame non ilitum thekdam longlo agriculture asor longle ketest pu dodo. Kopi laso longle along kopi ahormu ke-e si keme ma pu laso ketest do. Non ilitum dak pu West Karbi Anglong la Meghalaya border kedai anatthu along an abang ke dak nelitum belek belek akhiti pusitame nelitum klemlo seta an keme-o lapu kalidet. Dak ke pini anok le cho-edunji pusitame amil ave. Pini asal cho-edunji pusitame dak ma chojor cholang thai ave. Pini akove